Orang lagi sakit main jinjing aja sampean. Ya, Kang, ngapunten, Kang. Ujarku Kakang wis mati, malah jebulane sih urip kok. Malah ngapa sih, Kang? Ah, jebule-jebule ndasmu. Ya wes, bantu. Angkat. Kenang apa sih, Kang? Kakangnya kenang apa, Kang? Gimana, Tong? Lu ngitung nggak waktu perjalanan kita berapa jam? Yang pasti Om bakal kangen sama kamu. Saja. Nak, Wagino. Iya. Ya. Ini pegang. Waduh. Udah ya, udah. Hati-hati ya. Bener ini rumahnya. Tajir juga nih. Kalian semua memang hebat cari mobil sewaan. Mobil murah meriah. Iya dong. Oke kan? Oke dah. Kenapa cengir-cengir lo, Poy? Kaget. Gue jadi teringat kisah Rasulullah saat beliau memilih seekor onta yang kurus dan berpenyakitan untuk perjalanan jarak jauh loh. Tapi anehnya, tuh onta jadi kuat dan sehat. Maksud lo apa sih? Iya, kita kalau mau milih sebuah pilihan, kagak perlu dilihat kerennya, kagak perlu dilihat mahalnya, kagak perlu dilihat mewahnya. Tapi ngomong-ngomong soal pilihan adalah memilih sesuatu yang punya makna, berfaedah dan berarti. Gitu. Betul itu. Gua setuju apa kata Ustadz Apoy. Hidup manusia itu hanya sementara. Omongan lu, Tom, kayak udah mau mati aja. Mentang-mentang lu tiduran di atas sini nih, tempat mayat. Bukan gitu, ah. Ya, apa salahnya kalau kita sekali-kali ingat sama kematian, Ang? Nah, ini yang ngomong seru nih, kematian. Kita ini sebetulnya bukan penduduk bumi, tapi penduduk langit. Kampungnya aja kampung akhirat. Semua orang bakal mati. Bisa besok, bisa bulan depan, bisa tahun depan, kapan aja. So ngapain sih kita pusing mikirin mati? Slow aja, kita bakal mati. Jadi slow, mati bakal datang. Bener juga ya. Dunia ini kan kita cuma sementara. Kapan aja kita bisa mati. Rugi di akhirat kalau kita nggak banyak amal soleh ini di dunia. Bang, Ya. siang aja dulu. Tidur lagi lo. Vi, lu mau kemana? Cari air dulu. Gue Aus. ikut dong, gue ikut. Ya udah, ya. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Ya Allah, semoga amal ibadahnya diterima di sisimu ya Allah. Amin. Bu, air, Bu. Oh iya. Oh, panas amat ya. Oh. Bang, bang. Bang. Mayat hidup! Kenapa sih? Gua nggak tahu. Gua tegor kok kabur. Lu sih kebanyakan tingkah. Pakai ditegur segala. Jadi kabur tuh orang. Salah setan kali lu. Lah, lu setan. Jadi gua disalahin. Mun? Lu kenapa, Mun? Kok mukanya lu murung gitu? Kagak enak sih ngomonginnya. Kagak enak kenapa sih? Ada apa, Mun? Nya sama Babe nyuruh Muna telepon langsung Faang minta ketegasan, Cing. Kan Cing juga udah nyuruh lu begitu. Tuh Babe sama Nya lo tuh bener. Iya, Cing, tapi selama ini kan Muna kagak pernah, Cing, telepon-teleponan sama laki-laki. Malu, Cing. Ya Allah, Mun. Bang Faang kan bukan orang lain. Lagian kalau lu ngumpet dua-duaan sama dia, nah tuh baru malu. Udah kagak apa-apa, telepon aja. Jadi Muna telepon nih, Cing? Iya, bilang Cing yang nyuruh gitu. Iya. Ya udah, Muna balik dulu ya, Cing ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakange, Kang. Kang, mbok gelem bae kenapa sih, Kang? Gelem kepriben sih, Tin? Hah? Ya melas ya. Melas kakangnya biar sembuh dulu di sini. Nah, kita berdua ke sana ke Jakarta bantuin. Gitu aja kok nggak mau sih. Karbo kepriben sih, Tin? Hah? Masa sarjana ekonomi? Ini saya lulusan kedua paling terbaik. Suruh dodol warung Tegal. Ngisin-ngisin nak. Jijik. Kowe nek ngomong mau matul aja ngawat. Emang kenapa sih malu? Ya isin, isin. Sarjana ekonomi kok suruh jualan warung Tegal. Mana ada, sejarahnya juga nggak ada. Ya, daripada nganggur, Kang. Kan sampeane cuma nungguin doang, nungguin kiriman sekang kakange. Masa dimintain bantuan gitu aja nggak mau sih, Kang? Bapak kek, siapa sih meninggal? Lah, pelatih Jakarta. Siap, Bi. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk, pegang aja. Turun dulu. Masa kamu Tommy? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu Tommy. Kamu Tommy lah. Hei. Aduh, enggak inyong lagi sakit kan cici aja sampean. Ya, Kang apunten, Kang. Ujarku kakang wis mati malah jebulane urip kok. Malah ngapa sih, Kang? Jebule-jebule dasmu. Ya wes, bantu. Angkat. Kena ngapa sih, Kang? Kakangnya kena ngapa, Kang? Gimana, Tom? Lu ngitung nggak waktu perjalanan kita berapa jam? Seang. Oh iya, Ajib. 4 jam 3 menit. Apa gue bilang? Pokoknya sampean memang hebat. Otak sampean encer. Gue gitu loh. Tapi Ang, ajak kelalen ya. Bayar ambulane. Sip. Mantap. Ya kan, Fik? Sip. Oke, siap. Ya, masuk ya. Ya. Ayo. Apa, Kang? Yuk. Oh. Sudah saatnya sampean gantiin Inyong di Jakarta. Sampean tinggal teruskan. Soalnya sudah ada langganane. Lagi pula tempatnya juga sudah cukup bagus. Dagang sega, Pak Kang? Lah iya. Malu lah, Kang. Masa sarjana ekonomi suruh dagang sega sih, Kang? Asal sampean tahu, Bri. Sampean itu bisa jadi sarjana dari usaha warteg itu. Uang jajan sampean sehari-hari juga dari hasil usaha warteg itu. Sekarang Inyong lagi meriang. Kalau sampean nggak mau gantiin Inyong selamanya, ya sementara juga nggak apa-apa. Aku bebelah. Isin, Kang. Kepriben sih? Saya kan sarjana ekonomi, lulusan S1, Kang. Masa suruh jadi jualan warteg? Suruh jadi gembel? Suruh jadi kerel pinggir jalan? Karepe kepriben sih, Kang? Aku pokoknya gelem lah. Sampean ini ya. Mas Sarjana. Lu udah dapat kerjaan belum dari ijazah yang lu punya? Emang kalau belum kenapa? Saya kepingin kerja itu ngikutin karir saya. Kemauan saya. Mas Sarjana, gue emang gak pernah makan bangku kuliahan kayak lu. Tapi gue nggak pernah mau jadi beban orang lain. Gue bisa nyari makan sendiri.